Ma in cuore, perché sapete che non piace fare queste cose... La strada com'era? Buia! Cosa avete visto? Nulla! Le gomme erano nuove, compreso il cerchione Che modello è? Non lo so, agente, però Hai vetri rotti, un buco sul tetto, fai presto se puoi Mi dite cos'è che devo cercare Ci hanno rubato un furgone, colore, salmone E tutto questo rumore, manco era un BMW Ma vatti le tue tu Bravo a cercare ancora una volta, almeno l'ultima Ma qual'è l'ultima a riggiare? Caffone! A te! A te! A te! A te! E a te! A te! Il furgone salmone col buco! Ma... A te! A te! Grazie.